Nah bos, di Sungai Kecil ini terkenal banyak uncemnya. Ini luar biasa, tapi saya nggak pernah dapet di sini bos. Ini teman-teman kalau mau nyoba spotnya di Desa Pakuncen, Kecamatan Suramerta, langsung gasken aja bos. Makin naik darah ikannya orang pada tahu pakai umpan jitu, umpan yang paling jitu, kentak joran